Malawi Camera. Yaya kabamba amene wanditu kusalima chipoka uwo kapatenga akuyese sani tukumela kupanga kampeni manso nditu anakumana Dar es Salaam na hapo nyinaso kofutulira. Anyway guys, pali zambiri zimene zankhodo kumene kuko ndiye tingokuonera kuti mulangololoku ayankula na bwana jani kalajate yankulani bwana tikuthokozeni kuti munatidikira panjira apa ife tinali ndi msonkhano pa chipoka tikupita nawo kapangisa msonkhano wina kwa kapatenga mashallah ndiye tathokoza kuti mwatidikirira pano inshallah komano kuti mwatidikirira tikudziwa kuti mukusala kudya komano mukamasula madzulo ano muone kuti tisiya kwa shehe athu kuti aona muchita motani kuti aone apeze chilichitika madzulo ano mukamasula kudya mulungu alemekeze mwendo bwino mwana mmoja chabo mungu taonjeze salamu alaykum Dinamarca,
hakika His Excellency Dr. Derrick Kabambe amenda kufika pano ulinzi wa watu kumtumulira kufanya kama president wa mbili alipeleka maisha mambo wanapata tunaona simula ile president watu wakifanya kazi njema Dr. Derrick Kabambe ndio ule kwa president watu ndio kwa Manja mwamba huko. UDM. Toka watu. Bwana president Salima Timani na ijandimene. Chipoka Timani na ijandimene. Ali pa kupekesa hapa. Ali boji kangawa hapa. Mosa kudali nthawi bwana wanga pepani ndithu tipepese utafika mochedwa komabe malinga ndi nthawi tapemphe Pastor Mbewe kuti azatisekulire mwambo wathu walero ndi pemphero. Pastor Mbewe.
Tipemphere. Atate mu dzina la mphamvu la Khristu Yesu tikuyamikani kukulemekezani kwa ndinu mungopya mulungu odabwitsa amene munatulutsa ana a Israeli mu ukapolo. Yakwananso nthawi Jehova chifukwa cha mwana wanu amene afuna akatulutse Malawi kutulutsa mu ukapolo kupita mu kuwala. Tepa amene akugwira ntchito zanu mulungu mumutsogolere mumutetezere mupatse moyo wamphamvu komanso wathanzi kuti akakwanitse Malawi kumpititsa patsogolo. Sitipitatu kupempha zambiri koma mu dzina la mphamvu la Khristu Yesu mwana wa mulungu wamwe wa ku Nazareti tayamika. Amen. Ziko mwambiri Pastor Mbewe chifukwa chotese kulia mambo athu ndi pemphero. Pepani ndithu chifukwa cha nthawi zinazo tizipanga moduladula maulemu onse akhale mchimake. Pepani ndithu pepani nthawi sikutilola chifukwa moti tiyime ndi mwambiri mwezi uno ndi mwezi wa Ramadhani so pali anthu ena amene ati ndizochitika m'mizikitimu nawonso talemekeze. Chonde ndithu mundikhululukirako ndikudziwa kuti pabwera anthu osiyana-siyana pano koma ndi nthawi inenso ndisachikuchedweseni bwana ndi muzi uno dera lino ndila senior chief ndindi kote kuti ainake wanachiona cha nzeru kuti nawonso apezeke nawo malo ano kote kuti ndalole kuti akulandireni pamudzi pawo pano. Senior chief ndindi tafikani. Salamu alaikum. Haleluya. Zikomo apresident watu amene mwafika kuno kumudzi kwathu. Ife tiliwonya mwira pofika kuno kumudzi kwathu takulandirani ndi manja awiri ndi onse amene mwafika nawo pano ife talandira ndi manja awiri. Ndipo tili osangalala kwambiri kusangalala lili kati kusangalala ndi mumvere. Ina president mwafikadi kuno kwatiye ndindi mwa gulupu angwena ife ndi msonkhano umene mwabwera kuno ife tili olandira ndithu koma tili odandaula. Kudandaula kwa president wathu ndi kudandaula kuno kwatiye ndindi mwa gulupu angwena tudandaula ndipo chidandaulocho chidandaula chili kwathu ichi chili kwathu kuno yadulapilo pepani ya president wathu. President ife tiliwolira ndithu anthu awa akhale apawa musalane anthuwa ayi muone kuti yadulapilo kodi yadulapilo bwanji si mulungu yekhayi koma anthu awa m'minda mwawo akanakhala kuti watire padeleza mabanira bwino ayalima. Apresident wathu anthu awa m'minda mwawomo kodi sitiyengerana m'mindamo amatire manyambuzi. Apresident wathu padeleza kuti ambara anthu awa ndalama amasungira ndi nyumba muli njala ndipanga bwanji wanala wodisafa ni njala akufa ni njala akukatenga soka ndalama kaja alupira ukagula kapikiri na ini saubande safandele kwaja. President watu kurai mpeza padeleza anti yao ndi mavuto kwa ndini wadi maga magona masiku folo kena kakungujisia na president ngati mwafika kuno dikhandizeni kulima mpamimba atu kulima mpamimba mwarantu yawasonkhanala pawo musaganiza kulosewa walina mazani wena walibe koma njala kadimba apa ndezosa tionera kwa inuyo. Salamu alaikum. Haleluya. UTM ndipo Malawi kuno wakanati mafumu onse azima soka yonchi Malawi akanafika po funda yonchi ayi tiye niso ndikachike na manja mafumu. UTM
malinga ndi nthawi pano ndapemphe bwana regional governor amene ati kusira anthu wa mamizimu kuti azapezeke malo ano kuti nawonso akulankhule na president mwachidule bwana regional governor. Kipakela mwamba. UTM. Sokolola tu. Dr. Saulos Kausi Chilima. Dr. Saulos Kausi Chilima. Osa oba. Osa pohoka. UTM. Ulemu wa president adziko la Malawi Dr. Daliso Kabambe kuyamba pa 16 pano ulemu wanga pa. Ulemu wa first lady adziko la Malawi kuyamba pa 16 pano amayi athu Mai Kabambe ulemu wanu. Ulemu wa deputy president ndakona ni mulina pepo mpano ulemu wanu. Ulemu wa secretary general, ulemu a national publicity secretary unakonjawala ulemu wanu. Osa iwana treasurer general hapa mene munda pepa na ulemu wanu. Onabo Hashim Banda organizing ulemu wanu. A director of youth ulemu wanu. A director ama ya election region. Akula kulosa jipani ku region kuwaswese ku district na mene mulina pepa. UTM. Bwana president ndi mafuna ndi ambe ndi mawu yawa kuti takulandirani pano pakwanu pachipoka ndi manja awiri. Bwana president ndi mafuna ndi kutsimikizireni inu monga ngati yake UTM kuti chipani cha UTM kuno kuchipoka ndi cha mphamvu kwambiri monga mmene mukuwaonera anthuwa. Koma dandaulo ndi pang'ono bwana kutambira amene mukuwaona pano makakachi pana ali. Ine mwana wanu ndilindi ntchito yayikulu moti ndikakhosomola bwana ndimvereni ndithu kuti ndigwire ntchito yabwino pa ground pano. Chifukwa cha nthawi bwana president sindinakupama wambiri koma ndifuna ndifunse kuti amene alachewa pano ndangati ndimike manja alachewa manja mwamba amene chimalankhula chichewa manja mwamba. Ndifuna ndifunse kuti kwa dini yambi iwiri mumayidziwa nzakwaka akati kozi umakijani ulidere mkulingo tatani kodi ndekuna achitika nkhani kuno ku Malawi imene Dr. Saulos Kausi Chilima anagwirizana ndi nzawo kuti tikawoloka yapa tikakafika patsija tsiku lina ndani kodi ndiye chimene chinachitika nchonena kuti ndikufunseni magrupu athu magogo athu muli pano ngati mwasankhiratu kuti mwana uyu pa miyezi 4 na amene alowe ufumu akatha uyu alowa ndi uyu miyezi 4 ija isanathe mwana uja wafa mmati waphandani apana president kuno ku Malawi kunali mgwirizano mene anthu onse ali apa akudziwa kuti Dr. Saulos Kausi Chilima anagwirizana ndi achakwera kuti inu 5 years neso chani kodi yatheka 5 years ija amalawa nzanga ndifuna ndikuze ni ichi kuti inuyo ndinu amene mukhale majaji pa 16 September pano akuweruza mulandu wa zisankho. UTM muweruza bwanji mukhala ajaji bwanji inu namene muli ndi chilungamo siwati na 5 years imene kubwera pano ndiye Dr. ndani kodi chifukwa ya musipi kulivotera ndiye kuti anthu siti kutani kodi kuganiza. Bwana president chifukwa cha nthawi ndikuyetendereni anyamata amene ndikugwira nawo ntchito kuno akonsose gavana makonsose gavana awiri tabwera na bwana ngone mwansanga makonsose gavana changu Bwana president ana anu kuna awiri amene akugwira nawo ntchito na amene makonsose gavana ati tiyeni tanyadire kuwakwezera manja atisi gavana adera lino tabwera na atisi gavana adera lino Mungu wapa Samoni ya bwana. Bwana president disi gavana wakuno na mene bwana Shafi. Bwana president chifukwa choti chipani changu chilindi chikoka panopa chilindi makansala amene afuna imene chipani chimene makansala tabwera ni kutsogolo kuno akone na bwana agwire manja bwana makansala maodi osiyana achako ndikomo kwambiri bwana president kunoso kunopo
mulindia nanu kanisa nikima ndini zake kanteza tabwela na bwana mwapasemoni ayembi yana menali mafuna kupe mpaso kuti pano pa director mai komasa director of youth okhala lidzoni ya nyuwanga president mutiganizire kuti anthu amenewa akhaleko ni mayendedwe cholinga tizipasirana kuno pogwira ntchito yabwino apana president timawa amenewa ndikufuneni zabwino zonse pamene akuluakulu a central committee akuyimisa ndandalawa wawo wakulikulu ulemu wanu bwana president dziko UDM Mwamumva no kamene walangulia regional governor sabu bwana amene amai ndaba ambotendi sapusisike yayi chipani ndijidi afano ndapembe a national publicity secretary kuti nawonso mwaka mphindiko chepa nawonso apereke nawo malonje awo pa national publicity secretary Chipakira mwamba aliyense amene akugwirizana nawo amfumu ayankhula pa amene akugwirizana nawo kuti chaka chinocho akuti yadukira chani yadukira piro aliyense amene akuti yadukira piro chipakira mwamba UTM Tokolo lathu Dr. Saulos Chilima nanga Dr. Kabambe 2025 Dr. Kabambe 2025 ziko mwakwambiri choyambirira nimafuna kuti a president tiyankhulepo kupang'ono za nkhani imene yachitika mdziko muno yomvetsa chisoni kwambiri mdziko muno tili ndi anzathu amene amagwira ntchito mboma muli aphunzitsi manesi madokotala apolisi ame akugwira ntchito mboma kumathandiza ife amalawi akudandaula kunena kuti malipiro akuchepa malinga ndi mmene zinthu zadulira atengana kuti apite akapereke madandaulo awo kuboma chikuchitika nchani ena ama Congress Party akutuma anyamata ndi zikwanje ndi kuyamba kukakhapa anthu aja sanalekere pomwepo powakhapapo lero kwatuluka matransfer aliyense amene anapita kukapanga nawo matemo amenewo amuchosa kumene anali kumtumiza dera lina nkhani imeneyi ndi nkhani yomvetsa chisoni komanso yopatsa mantha chifukwa chonena kuti kupanga mademonstration ndi ufulu wa munthu wina aliyense and zimenezo tinavomerezana 1994 pamene timanena kuti tikufuna anthu fe tikhale ndi ufulu ozilamulira tokha wa matipati anthu amene amakapanga zionetsero si anthu andali koma anthu atuma anthu kukakhapa anthu amenewa ndi anthu andali alipo munthu mmodzi amene akumatuma anthu kuti azikakhapa anthu lero mafuna ndiyankhule apa anyamatawa mukatuma akakakhapa anthu akabwera kumeneko amakhala akuauza azinzawo amene watipatsa ndalama ndi wakuti tsiku lina muyaluka chifukwa anthu amene mukwatumawa ndi ana aini ayi anyamatayi musalole zimene anthu ifeyo dziko lino kufuna mtendere ndi chani kuti ndi bata dziko mwakwambiri ifeyo tikufuna bata ndi chani kuti ndi mtendere kunoko a president ndi ku Central Region apolisiwa aliponso ena ochokera mu Central Region akukhapa ana awo omwe amuno mu Central Region imeneyo ndi chipani imeneyo ndi boma anthu akudandaula kuno kuti kuno fertilizer sanafike sanakwanise kugula tayenda kunoko minda yambiri chimanga chanyololoka chifukwa choti sanafika kodi ino si Central Region mesa amati MCP kwawo ndi kuno ndiye inunso fertilizer simunalandire ndiye pa 16 September chiliponso chokavotera iwowa Achilima ankakonda kunena miyambi lero mafuna ndikupatseni mwambi akuti nyumba yomanga ndi mbamu imagwa ndi msuzi nyumba yomanga ndi mbamu imagwa ndi chani kodi nsuzi ndi inu muli apa mbamuyo ndi aja amanena kuti kuno nkuchipinda kwake igwatu chaka chino nsima imeneyo ndi mbamu a president ndimafuna ndingwauza anthuwa kuti kodi akabambe ndani ena simukudziwa kuti kodi akabambe ndi chifukwa chani akuyimira kukhala president wa chipani cha UTM ndimafuna ndikuuzeni kunena kuti Dr. Kabambe
ni munthu odziwa nkhani ya chuma. Fertilizer mukunena uchi kuti asowe imene wasowerapo chifukwa chonena kuti chuma cha dziko lino chasokonekera. Mmene ndikunena pano apolisi mukamaona apolisi aja mayunifomu akugula okha, jombo akugula okha, pena apolisi amavala mwendo wina jombo ya black mwendo wina jombo ya green. Zikuchitika ziti kodi zimenezi? Ana athu apolisi akuvutika ifa kuti chuma dziko muno chakani kodi chasokonekera. Amayima atu munsewu mwa president akamadutsa samakhala kupempha chipisi umu chifukwa kuti ngakhale zodyera zoti adya anthu aja umakhala ali chani kodi alibe. Ndiye awa ndiye katswiri wa chuma mdziko muno. Iwowo anagwira ntchito limodzi ndi Agudo Gondwe malemu mzimu wause mumtendere. Ndi amene anapanga chuma chicha kuchigwira kuti chuma chikule m'Malawi muno. Iwowa anali budget director, iwowa anakhala reserve bank governor. Budget director ndi amene amagawa ndalama zoti fertilizer aja kuno muzilandira amagawa ndi iwowa. Ngati mmalandira bwino nthawi imene ija malemu apingo alipo katswiri wake anali ndani kodi? Awa iwowa anakhala reserve bank governor. Mmene amabwera kukhala governor wa reserve bank mwina mauwa akuoneka achizungu okula kwambiri. Tingotenga kuti governor ndi munthu amene pa nyumba panupo amayang'anira za chuma, tine kuti abambo anu abambo kapena amayi amene amayang'anira kuti ana adye pa nyumbapo, kuti lero ana adye nyama, mawa tisadye nyama, tikagule mtoliro, kuti nomwina kandalama kakafike pa 22. Amene lero ndi governor ndi zimene amapanga iwowa. Amene amaonetsetsa kuti chuma cha dziko lino sichikutsika pansi koma chikutani kodi chikukwera. Chimene chinapangitsa kuti mmene iwo amakhala governor wa reserve bank 2017 anapeza chimanga thumba la chimanga lili pa 6,000. Mmene amachoka 2020 analisiyaso lili pa 6,000. Fertilizer anampeza ali pa 18,000. Mmene amachoka 2020 akatsadza ka 4 anamusiyaso ali pa 18,000. Iwowa amapanga zimene zotundu kuti ndi ndani kodi awali apa. Kungochoka 2020 iwowa fertilizer anamusiya ali pa 18,000. Mmene boma ili limalowa lero fertilizer ali pa bwa ali 100 ja chimanga anachisiya chili pa 6,000. Lero chimanga chili pa bwa ndemu ngakaponye pa 16 pano wina akunamizeni kuti ndale ali kudya ndale sizi zadikanika ndale chimati watu amati chathu chapsu chinolera pachiyani kodi chatiolera atu ichi chathu nthawi inoyo tiye tikapangeni kusankha kuti dziko lino lipite pachiyani kodi patsogolo tisankhe munthu amene chumacho akuchitani akuchidziwa. Mavuto onse tikukambawa nkhani yake ndikuvuta kwa chuma. Dziko lino chuma chakale chaonongeka komanso kuti mudziwe kunena kuti sachitsa chumachi kukonza ndifake nkhani zoyankhula alibe. Akabwera pa msonkhano namvaye naunena kuti ati Bible linalero kuti masiku otsiriza zinthu zizakwera mtengo. Zoona zimenezo mudziwe kuti chochita ali chani kodi alibe. Neifeyo apangire chochitacho pa 16 September chaka chino. Ambuye akudalitseni zikomo kwambiri. UDM Sogolatu bwana ndi mmene mukuonera mwakamati chipoka yankhula chipoka ndi imeneyi. Mmene mukuonera pano pasi ndikutha kuona kuti anzathu azikwanje aja malo moti akaguleso mamoti apereke ntchito 1 million iwo akupereka zikwanje 1 million. Limenelo ndi boma ndeti kalipoleso limenelo amayi ndi abambo teni tisalakwitse chifukwa ngati munthu akutenga zikwanje ndikumagulira anyamata kuti akhape achaba lake omwe amene ndikolo okupali pamudzi kumene amfumu isomakhala wekha yopanda anthu iyayi. So ngati akuyamba kukhapa anthu lero amene watisunga chonde amayi ndi abambo tisalakwitse iyayi. Pepani ndikuwonongerani nthawi kanthawi kochepa chabe ndapemphe Dr. Matthews Mtumbuka kuti nawonso apereke nawo malonje pamudzi pano. Dr. Saulos Klos Chilima. 16 September 2025, Dr. Daliso Kabambe. Dr. Daliso Kabambe. Ule mwana president ndi Madam Kabambe
ulemu kwa Deputy President muli pano, ulemu kwa Secretary General, National Organizing Secretary, National Publicity Secretary, Treasurer General, Commercial Director of Strategy, Yongo wa Yongo ndi Regional Governor, District Governor, Constituency Governors, ndi tonse tili pano mafumu athu moni. Ndili ndi funso. Kodi amene ankangonda Dr. Saulos Klosi matimise manja. Tonsedi. Amene imfa ya Saulos inakuza tusema ndiye kuti ndili ndi funso. Tonse pamene tinkangonda Saulos, tonse pamene tinamva chisoni kwambiri kuti watisiya msanga, tikavotera ndani kodi? Tikavotera ndani kodi? Tamva kuti yadukira chani? Yadukira chani? Ndiye anjawala nena pano kuti chimanga tingagula zingati? Pano zingati? Nanga pano Azam sopo ndi zingati? 1000. Inu ndi 1000 kwacha? Ziko la buredi. Koma anatiuza kuti mitengo ya zinthu zatani izatsika. Kodi yatsika. Anatiuza kuti chemera mkapeza chani? Ntchito. Achinyamata amene mwapeza ntchito tione alipo? Alipo ngati? Komanso anatiuza kuti tizadya kangati? Amene adya katatu dzulo tione alipo? Nani adya katatu dzulo nani? Muzavotera amene wa? Mungavoteranso ngati? Muzavotera ndani? Muzavotera ndani? Ife ayuti mutikalowa ngoma ndi Dr. Kabambe tukasintha zinthu. Timu ya mpira ikalepera tima ichosa timatani? Malawi muno tipo 21 million. Awali ngoma wakalipo 50 ka 100 alepera atani? Ndiye atani? Achoke. Mulowe ena eti? Kuna tulowe mtima mujandi kapteni watu Kabambe tikasinthe zinthu. Tikumvana? Awa atani? Alepera achoke. Ndifuna ndimalize ndi ichi. Felix Njawala anena kuti ogwira ntchito mboma amene anapanga strike ena awapanga transfer. Tamba kwezi ndili ndi malangizo. Amene akupanga ni transfer, please chonde mungonyamuka nokha mupite kumene akutumiza nuko mukapange report. Koma banja ndi katundu zisiyeni konko. Chifukwa ngosala myezi ingati? 5. Ifede wa ngoma tizapempha president kuti anthu aja onsewo abwerere kumene anali. Inu kuti wasala myezi 5 mungasamuke? Ndi amenewo angopita ku New Justice Station kumabanja ndi katundu asiye kuti kumweko. Chifukwa zinthu zikutani? Zikusintha. Litiro. Ziko kwambiri ziko tiaona na pa 16 September tonse kavoni Dr. Kabambe ziko mo. UDM Tokoratu Vitu zitani uko pano malinga ndi nthawi bepani amayenda abambo nthawi inde chita njiru apa ndapemphera Secretary General kuti akudzutseni bwana kuti mwina kapena kumalo kwina kuja tingafike ku nthawi yabwino ipo amalo ndenda ambiri amene akufunani bwana zikomo kwambiri. Zikomo. Kipagera mwamba aliyeze kipagera mwamba. UDM. Tokoratu. Osaopa. Osaporoka. Bangani Teban, how zote ni makao mapeto kwa zinthu. Bwana ine siri kuna kudada ni tawi. Anthu onsewo ali apawa afuna ambe mawu anu bwana. Zikakhala zoyankhula zokamati zimtumbuka yankhula. Felix Njawalaso ayankhula.
masa usele monesho badali amadaniso amayankula mudikire nsonkhano waukulu umene naza kupangira ndikuno umodzi wokha kuyambira mama mpaka madzulo. Mabadera ndifunire anzathu onse achisilamu kuti mwina in 2 weeks time akhala akupanga idi eti tiyafunire idi yabwino in 2 weeks time. Tabanga izi chifukwa choti mwina bwana azakhala ali madera yena mwina dera lakuno azakhala asanafike ndiye timati mufutule bwino idi yabwinonso in 2 weeks time zikomo kwambiri. Bwana madzulo ano ndisiyatale nthawi kwambiri mwina nthawi tikupatseni mukalakatula pano mukatilakatulirenso uko anthu akudikirira ine ndisiyatale nthawi kwambiri. M'manja mwa president m'manja mwawo. Choyamba ndipereke ulemu kwa gogo wathu mwatilankhulira bwino kwambiri agogo pamodzi ndi mafumu athu onse amene mwabwera nawo ino agogo andindi ulemu wanu. Ipereke ulemu kwa Secretary General amene muli pano, a Deputy President athu muli pano, ma members onse a Central Committee amene muli pano, ma members onse a NEC amene muli pano. Ndipereke ulemu kwa advisor anga Dr. Mtumbuka olemekezeka amene muli pano. Ndipereke ulemu kwa Regional Governor ndi Director amayi a Director Nyamata ndi committee yanu yonse ya ku region komanso ino a District Governor ndi committee yanu ma constituency governors ndi ma committee yanu amene muli pano, ma shadow MP amene muli pano, ma shadow councillor amene muli pano. Ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa ife tonse amayi ndi abambo amene tabwera masanano pa ndipiti wathu woyimayima. Moni nonse muli bwanji? Ayi inenso ndili bwino. Ine ndinokondwera kwambiri kuti mwabwera malo ano kuti mudzandione inenso ndikuoneni tidzaonane tonse. Ndine onyadira kwambiri. Zikomo kwambiri. 3 ndi 4 naphunzira pasaleya timakhala chakunsangu kuja ndesanda de 3 ndi 4 ninadzapukira mwayiphunzira pasaleya nde naphunzira kuno kuti mabwera kwambiri kuno kuchipoka kungozi malo ambiri kwabenga ndi malo ambiri ndi mabwera kumayenda ndili kamwana kumachola mango kumawedza nsomba kusambira zonse zene mapanga zija ndi mapanga nawo. Ine ndine mbali wanu weti aseno pakwawo weti aseno pa ground weti nde ndine nzanu weti koma pa ground pachema ndikunama pa ground paterera ndikunama nde ndikati pa ground ndaona pa chinyamata ambiri apa ndikati pa ground choyamba mudiyankhe kuti pachema ndikadzabwerezanso pa ground munoti paterera tagwirizana eti koyamba pachema kachiwiri paterera eti pa ground pachema pa ground paterera. Ntchito achinyamata zikusowa. Federeza tinakanika kumpeza magupu nisizinaende chaka chino chotero kuminda kuchimanga cha uma sina zile federeza iyamu chaka chatha sitinakololeso bwino njala yavuta pa Malawi pa ground patani njala ya Susia njala yavuta kwambiri komanso zinthu zikukwera mtengo tweti ndiye ndikachula ntchinthu mtengo ndikachula chinthu muziti chakwera tweti muopa muchita mantha chimanga
atakwera dziko lakanika. Kodi panchito mundu akalepera ntchito panchito mantani. Pa business mundu akalepera ntchito mantani. Pamunda mundu akalepera ntchito mantani. Ubwino wa democracy ndonena kuti pa zaka 5 zina zili zonse amalawi amakandidanga lakuti atsogolera amene watumikira ngati agwira ntchito bwino apitirize. Pa 16 September chiwomole mchipande kuti kodi awa adagwira ntchito bwino kapena sadagwira ntchito bwino amene mutawatana amenewa. Chotero muonetsetse mwasunga zovotera kuti pa 16 September mukavotere UTM. Mukavotere president wa UTM, mukavotere aphungu wa UTM, mukavotere makansala a UTM. Ndikufuna ndikupatsani zifukwa 5 zoti mukavoterere boma la UTM. Choyamba chimene ife UTM tidzapange tikangowa mboma tidzakonzanso chuma chidzakhale mchimake. Tidzakonzanso ndondomeko zonse za chuma ndi cholinga chakuti chuma chikhale mchimake. Chuma chikakhala mchimake mitengo ya zinthu idzayamba kutsika. Fetereza adzatsika, chimanga chidzatsika, ndalama yathu ya Malawi yakwalayi kwacha idzakhazikika pa mlingo wake ndi ndalama zakunja. Zonse zimene timagula mashopu magrosari zidzatsika, mpopweza mafuta galimoto adzatsika, ndalama yathu idzakhazikika, chuma chathu chidzayamba kuyenda bwino. Chachiwiri ife a UTM tidzayika ndalama zokwana 500 billion kwacha mu chaka chilichonse cha boma zokonzanso ntchito za ulimi. Cholinga nchonena kuti fetereza adzayambe kuperekedwanso wa subsidy. Fetereza wa subsidy kwa iwo onse amene angafune kuthandizira fetereza cholinga tidzalima bwino ku ulimi wawo. Komanso tidzalimbikitsa kwambiri feterezo wa makalabu uchoperekedwa pa ngongole. Onse amene angathe kubwereka fetereza pa ngongole adzapatsidwe mwayi opeza fetereza pa ngongole, alime akalima ziwathandize kuti akagulitsa zolima adzathe kubweza ndalama zimene anabwereka zija. Komanso ndi ndalama imeneyi ife a UTM tidzaonetsetsera pitsa patsogolo ulimi wa mtherera. Madzi kuno ndambiri tidzaonetsera kuti madzi aja tikuwatenga tikulimbikitsa ulimi wa mtherera. Komanso ulimi wa mega farm tidzaulimbikitse ndi cholinga choti fetereza akakhalapo tikulimbikitsa ulimi wa mtherera. Ulimi wa mega farm tidzalima kawiri kapena katatu pa chaka. Tikalima motero tidzalima zambiri zokolola zochuluka mdziko lino. Kodi pachakuno kusalima timalima chani? Timalima chani kusalima? Timalima chimanga china chani? Mpunga china chani? Tomato china chani? Nyemba china chani? Timalima zambiri mbiri kuno kusalima. Chotero ndi ndalama imeneyi ina tidzayika kupangira mafakitare. Monga tindi factory ya shuga tikalima nzimbe imapita ku factory, tikalima mpunga tikaleso na factory yake, tikalima soya ndi nyemba pakaleso na factory yake opanga mafuta, tikalima tonje timalima kuno lija pakaleso na factory yake ameti zipanga jini kupanga uchopanga urusi uja. Komanso mafactory opanga nsalu akale kuno kusalima. Komanso dipitirize tikapanga nsaluzi ja zovala zonse mafactory yake akale kuno kusalima. Chotero ifa UTM mamwe tizikagula nsalu zathu ku Blantyre
matishe datu okwina kwake nsalu zonsezi yani matishe datu tizipangitsira konkuno zizigulidwa konkuno mapatela amenewa akakhapo mapatela mpunga mapatela ashuga mapatela nyemba zopanda mafuta mapatela azovala mapatela mosemo achinyamata mudzapeza ntchito tiyotero ifa UTM tidzaonetsetsa nyamata ndi msungwa naliyense adzapeze ntchito mdziko lino la Malawi. Chachitatu chimene ifa UTM tidzapange tidzayika ndalama zina zokwana 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito zokopa alendo. Nyanja yathu Mulungu anatidalitsa nyanja yabwino kwambiri. Tikusirina wakonse tikonze bwinobwino madzi abwereko bwinobwino aukhondo magetsi abwereko misewu ibwereko komanso tengezere mahotelo ena osiyanasiyana ndi ndalama zimenezi tidzakonze bwinobwino konse kuja tizidzakopa alendo ochuluka dziko lino la Malawi komanso ena ngoyenda kudzaonera nkhani zokopa alendo mdziko momwe muno zimenezo tidzabweretsa ndalama zambiri kuno kuchipoka komanso kuno kusalima. Pambali papo nyanja yathuyi mukapita kumangochi ndi malo ena sichakuno kusalima anapanga makeji omapanga nsomba zomazipanga mmakeji ulimi mwene uja wa nsomba wa makeji tidzaulimbikitse tidzakhale ndi makeji ambiri kumene kuja ndicho linga chonena kuti nsomba tidzapanga zambiri. Ine ndili nyamata kuno nsomba sizimavuta kupezeka yayi mnthawi imeneyo I think inali 1983-84 mene nakhala kusaleya nsomba sizimavuta kupezeka nthawi imeneyi ijayi koma lero asodzi amavutika kupita kutali amapeza nsomba zochepa. Tidzalimbikitse ulimi wa nsomba ndicho linga choti alimi azidzapeza nsomba zambiri tikadzapanga makeji ndi zina zotero. Chachinayi ife UTM tidzayika ndalama zokwana 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi kuno kuchipoka ndi salima pansi pa nyanja yathu ija mukamayiona nyanja ija pansi paja pali mafuta komanso pali gasi pali mafuta ndi gasi pansi paja kudziko lino lapansi kuli tekinoloji imene mungathe kubowola pansi paja bwinobwino ndi ukatenga mafuta aja ndi gasi uja bwinobwino popanda kuononga china chilichonse pa nyanja paja. Chotero ifa UTM ndikawamboma tidzayika 500 billion kwa chameneyi ndicho linga chakuti tidzambe kukoka mafuta aja ndi gasi ija pa nyanja paja kunoko kumtunda kuno kupanga ma refineries abwino oti tidzipanga mafuta athu konkuno ndi gasi wathu konkuno zimenezo tikamagulitsa zizilibweretsera ndalama zambiri kuno kuchipoka komanso kuno kusalima. Zimenezo zipangitsa kuti dziko lathu litukuke ndi kupita patsogolo komanso china tikudziwa kuti mbali mwa nyanja ya Malawi muli amati heavy science metals miyala ina yake yabwino kwambiri imene tingathe kuyiyenga ndi kuyikonza bwinobwino imene ikadzapangenso mgodi wake wakuti mgodi umene udzayambike woyenga miyala imene ya heavy science metals imene idzakhudzidwe ndi kunoko kuchipoka ndicho linga choti migodi imeneyi itidzatibweretsera ndalama zambiri. Chachisanu ndicho maliza ndecho nena kuti ifa UTM tidzayika mbudget yathu ndalama yokwana 100 billion kwacha chaka ndi chaka kukhosolo iliyonse ya dziko lino. Ndalama zimene zikabwera kukhosolo ya salima 100 billion kwacha zidzathandiza kukonza masukulu ngati ndinaphunzira sukulu kuno sukulu zokaziona zambiri zaonongeka komanso chipata chathu chapantunda paja ndi zipata zosiyana zaonongeka mankhwalaso kulibe ndi ndalama imeneyi 100 billion kwacha pachaka tizidzakonza masukulu athu akhale abwino zipata zathu zikhale zabwino mmenemo mukhale mankhwala misewu ikhale yabwino kumene madzi kulibe aukhondo nyumba zimene zile madzi aukhondo zipatsidwe madzi aukhondo komanso nyumba zimene zile magetsi zikhale ndi magetsi. Ife UTM tidzaonetsetsa Amalawi ayambe kukhala ndi nyumba zabwino nyumba zimene angakhale kukhalamo ndi ukhaso ndi umoyo wabwino. Ndeni ndalama imeneyi jeti imeneyi tidzakhala nayo kwa nthawi yayitali ija tidzayikonzanso kwambiri tidzalimbikitse ulimi mayendedwe apanyanja mayendedwe apanyanja zimene ndalama imeneyi zidzatagulira zinthu ngati zimenezo. Pano maboma ambiri amapatsidwa ndalama zochepa kwambiri zongonyenya nchifukwa masukulu ambiri sabwino zipata zambiri sizabwino
madera ambiri wamosatukuka chifukwa boma silimapeleka ndrama kumakansolo. Ndrama zambiri zimathera ku Capitol Hill. Ife UTM ndrama zonsezo tizazibweretsa zizabwere ku makonsolo ndicho linga zathandizire ntchito ngati zimenezi. Ndiye ndikupatseni masamu tikapereka boma lililonse konsolo iliyonse 100 billion kwacha, total yake ma district 29 ndi 2.9 trillion kwacha pachaka. Komanso tikaika 500 billion ku ulimi, 500 billion ku mafakitale, 500 billion ku migodi, 500 billion ku ntchito zokopa alendo, total yake ndi 2 trillion kwacha. Ndiye mukatenga 2 trillion kwacha ya madera amenewa plus 2.9 trillion kwacha ku makansolo zonse zikwana 4.9 trillion kwacha. Chaka chino budget yake ndi 8 trillion kwacha. Kutanthauza wanena kuti masamu ngosavuta agwira zingateke kuti ifeyo tili tukulo dziko lathu la Malawi tibweretse ndalama ku makansolo, titukule makansolo zimzikale bwino, titukule za ulimi, titukule za migodi, titukule zokopa alendo, titukule za mafakitale, ziyambe kusintha ndi kukonza dziko lathu likhale labwino, umoyo wathu ukhale wabwino, dziko lathu liyambe kutukuka, lisamangokhala lotsalira kwa maiko ena onse yayi, koma dziko lathu liyambe kutukuka. Ife UTM pa 16 September tifuna kuti tizalowe mboma ndi kukonza dziko lathu likhale labwino. Ena awa mwayesa salephera basi, ena walephera kweti, ena anabwera munayesa latani munachotsanso eti awanso alephera tweti. Ndiye pa 16 September amene simunayese ndi UTM. Pa 16 September mwayese UTM alowe mboma akonze umoyo wa Malawi. Ife cholinga chathu tikuti ndi economic revolution. Tifuna tisinthe nkhani za chuma ndi chitukuko cha dziko lino zipite patsogolo. Chotero masankho pa 16 September ndi masankho a economic change, economic revolution, kusintha kuti dziko lathu likhale labwino, umoyo wathu ukhale wabwino. Chotero musunge zovotera pa 16 September mukavotere chipani, aphungu, makansala a UTM. Cholinga nchona kuti UTM ilowe mboma idzakonze zinthu, umoyo wa Malawi ukhale umoyo wabwino. Ndikunyadilani ndikutokoze nambale wanga kuti munabwera takumana taonana, ndikutokozeni ndikunyadireni madzulo abwino, muyende bwino, Mulungu akudalitseni akutsogolereni. Zikomo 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 kwambiri zikomo. Manja ma president tipempe amene anatitsegulira ndi pemphero aja kuti abwerenso atitsekere ndi pemphero. Zikomo kwambiri. Tipemphere tibweyamikani kukulemekezani Mulungu wamphamvu zonse. Zikomo Jehova chifukwa cha masomphenya amtengo wapatali amene alankhulidwa pano. Mulungu ndikupemphani pawo kasangakwanitse, koma Mulungu Mzimu Woyera mwatsogolere kuti akalombole dziko la Malawi, kuti zolinga zimene akulingalira ku dziko la Malawi lakwaniritsidwe. Pamene akunyamuka pamalo pano Ambuye abwera zitsulo zopangidwa ndi manja anthu, mwatetezere mwapamanitse kuti akafikire konse kumene alinga, kuti maka akapereke masomphenya mu dzina la mphamvu la Khristu Yesu mwana wa Mulungu wamoyo ku Nazareti tapemphera. Amen. Amen.
yankula. Abu yankulani. Unalidi abu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Tikuthokozeni. Mulangololo ku. Ayankula na bwana. Jali kalaje. Yankulani bwana. Tikuthokozeni kuti munatidikira panjira apa. Ife tinali ndi msonkhano pa Chipoka. Tikupita nawo kapangisa msonkhano wina kwa Kaphatenga. Mashallah. Ndiye tathokoza kuti mwatidikirira pano. Inshallah. Komano kuti mwatidikirira tikudziwa kuti mukusala kudya. Komano mukamasula madzulo ano muone kuti tisiya kwa shehe athu kuti aona muchita motani. Kuti aone apeze chilichitika madzulo ano mukamasula kudya. Mungu alemekeze mwendo bwino bala moyo chabo Mungu taonjeze. Assalamu alaikum. Malawi, camera.